man, Papa Jobs in the house. Sa Tagalaoy, mga hinatagon, para ninyo na eh. Alright. Alina dodong toloy sa lawoy, nagbanig sa ilang pukot, giyab-yaboy. Mga bukid nagtanaw sa ilang kahago, ang adlaw ni Singgit ang ayan mo. Dere sa daplin sa baybay kalmado, mga tao buutan walay bastos na tao. Respeto nagpatigbabaw sa hangin, ang kinaiya murag awit nga malinaw sa atin. Laoy lugar sa mga manginatago, sa adlaw ug gabi kalipay mag-ulog. Sa laoy tanan ng katapok magdungan, respeto ug ugma nagapadagan. Mga bata nagdula sa daplin sa tubig, tingog sa ilang katawa murag musikaligon og tubig. Ang mga bata no nagpakusog og paningkamot, bisan sa kamingaw ang kalipay magyagpot. Nagpanuko ang adlaw sa ilang pananaw, tungod sa kasadya nga mga tao nga butan og gaaw. Walay sapot nga mahal pero naay respeto, ang tanan nga butang dire presko murag bagong. Laoy lugar sa mga manginatago, sa adlaw ug gabi kalipay mag-ulog. Sa laoy tanan ng katapok magdungan, respeto ug ugma nagapadagan. Yo! Basta mga Tagalaoy, manghinatagon, and shout out sa tanan akong mga followers diha, no? Thank you so much guys for always supporting Papa Jobs. Thank you sa mga batanon po nga nadya. Thank you guys. Love and peace. Peace and love. Laoy lugar sa mga manginatago, sa adlaw ug gabi kalipay mag-ulog. Sa laoy tanan ng katapok magdungan, respeto ug ugma